राइट को लेफ्ट। अरे वो छोड़ो, लेफ्ट को राइट, लेफ्ट। बच्चे राइट का लेफ्ट, लेफ्ट। लेफ्ट को राइट, राइट। ओके राइट्स मीन राइट्स। राइट का लेफ्ट, राइट। لا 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 سخت يختي ده او بيخليك استاذ بارد هو ده غكا رايت كو ليفت رايت ليفت رايت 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 ده سال ليفت كو ده رايت ده نا ليفت ليفت سوري على ليفت بس ايش ليفت كو على اهو انا انا خلاص انت كبيره اوكي لا تغير اشوك ما فما تبغى تقول لي انت اللي غير دي فريد كي ورشاب دوبوا ماما نساس كي وجهو رايت ليفت ليفت سخت يا اختي ده سخت يا خرابك وي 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 لا شو دي زالمه right left right okay now on the right now on the right one one ko dear jati akhri ya adte na jata kala aao samajha right ya left sawal left lift do do adana ko tagi de raza kada video ko gora khair de nashto le ja function in pool de jaane ma oh oi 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 la la دمانه ماشم نمبر بس دی ولا مبودو کرا سو دغه دغه نور دې سره کنه نور دغه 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 بس کنه دا قوی کنه دې مړه قوی را
right or left? Left. So? Left. So? Left. Okay. Right. Amazing! Yay! Disco ball day public patta set cha camera pe. Right ko left. Right. Soch ho ka. Right the kana bas. Okay, right. Hari, bolu, bolu. Koi kata. Bolu. Jasu sakna. لايك شير شير